Itatangarabi agmay may sa aklaeng nabanok ti puso kanayon agdandanak ngem iti tunggal tawag ken panagsarita kasla ti arakop moket marikrik na uray awan kaman ditoy danak dayta boses mo ti lawag iti rabi dayta a boses mo ti pagsangirag kadagi ti rigat isu ti pigsak uray adayo ka mariknak ti ayat iti linya ti tawag ti pusok natalna dayta a boses mo tinanak kadagiti tawag adda ti ragsak pukawen na ti ladingit ken mabang-aran ti riknak uray agsinumbangir aparte ti lubong ta iti boses mo laeng ti pagkapetak tunggal kumusta kan ragsak ti riknak tunggal ray-rayaw agas ti pusok dayta a boses mo ti pagsangirag kadagi ti rigat isu ti pigsak uray adayo ka mariknak ti ayat iti linya ti tawag ti pusok natalna dayta a boses mo tinanak umayto ti aldaw nga agkita tanto manen ngem ita ipukpukaw ko laeng dayta boses mo nga kanta ti pusok dayta a boses mo ti pagsangirag kadagi ti rigat isu ti pigsak uray adayo ka mariknak ti ayat iti linya ti tawag ti pusok natalna dayta a boses mo tinanak tunggal marignak ken manggek ka kaslala adda ka ditoy tabo